täna hommikul näed, jagan neid sõnumid, mis tulevad nagu lähtuvalt mul Luuka evangeeliumist. Ja, sest et piiblikoolis vaata olime Luuka evangeeliumi juures ja kui mõnda asja nagu rohkem loed, siis mõtted sinna nagu jäävad, saad sealt ilmutusi ja ma loen kõigepealt ühe lühikese mõtte. See on Luukas 17:20, kus Jeesus vastab variseridele nõnda. Aga kui variserid Jeesuselt küsisid, millal tuleb Jumala riik, siis ta vastas neile, Jumala riik ei tule ette arvatavalt. Ja sellepärast kallid, meil on kiusatus, nagu asju ette kujutada ja olla need asjade lõksus. Ja see on tõsine tegelikult kiusatus. See on üksikisikutel, see on kogudustel ja liikumistel. Meil on niimoodi, et kui Jumal on kord meid niimoodi õnnistanud, siis ta peab teistkorda ka kindlasti niimoodi õnnistama. Ja seda me võime oodata kas või 100 aastat ja rohkem aastat ikka muudku ootame, et see peab jälle nii olema. Ma mõtlen üks, et koguduslikud asjad, sest hoitakse raudselt kinni nendest asjadest, kus ollakse. Aga me näeme siin, Jeesus ütleb seda, et Jumala riik ei tule ette arvatavalt. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me saaksime nagu vabaks no, nendest piiridest, mida meie ise nagu kergesti nagu oleme panemas. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Me arvame seda ja õigustatult arvame seda Jumala sõna alusel, et Jumala armastab õigeid. Aga teate, kuidas Jumal patuseid armastab? Patuste pärast ta saatis oma poja siia sellesse maailma. Luuka evangeelium toob väga tegelikult välja selle pildi just, kuidas Jeesus armastas patuseid. Ja need õiged, need olid nii hädas, et no kuidas sina nendega koos sööd ja käid. Ja nad kutsusid omale variserid, ikka püüdsid siis üle trumbata, kutsusid ka mitu korda, tulge ikka minu juurde ka sööma seal Jeesust oma jüngritega. Ja tegid seda nagu püüdsid nagu tasa kuidagi teha, sest neid häiris see, et Jeesus oli patuste sõber. Aga kallid Jeesus on jätkuvalt seda. Ja sellepärast on see nii, et ärgu see kunagi meil meelest mingu. Ja kiitus Jumalale, Jumal armastab õigeid. Aga ta armastab õigeid siis, kui me oleme tegelikult õige suhtumisega. Ja sellepärast ma ütlen, et need õiged suhtumised võivad ära kaduda. Jumala riik ei tule ette arvatavalt. Me vahest mõtleme, et nii nagu meie saime päästetud, et nii peab teised ka päästetud saama. No ei pea. Ja sellepärast, et see on täiesti Jumala asi, kuidas ta kellegile läheneb ja kuidas ta kedagi päästab. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime praegu lihtsalt nagu vaadata armastusega inimeste peale. No eile olid ühed matused ja olin hulga rahva keskel ja ei saa ütelda, et seal võibolla siis palju need Jumala lapsi oli seal. Aga sain täna hommiku veel selle sõna, et Jumal ütles, teate, kuidas ma seda rahvast armastan? Kuidas ma seda kõike seda rahvast armastan? Ja sellepärast on see nii, et Jumal vaatab armastusega kõikide need inimeste peale, sest ta on ju neid loonud. Jeesus on oma elu andnud kõikide inimeste eest. Ja sellepärast andku Jumal meile ka neid silmi, et me oskaksime sellise armastusega vaadata inimeste peale üks usu ja lootusega. Ja sest, et nii sageli on selline, et me näeme puudusi, vigu ja siis me paneme neid kuskile paika ja arvame, et nendest midagi ei saa. Saab küll, sest et Jumal on kõik võimas ja ta armastab ja kui tema armastus tuleb, siis see muudab kõikide inimeste elusid. Ja sellepärast, kui me arvame, et me teame, mida Jumal on tegemas, siis põhimõtteliselt juhtub üks järgmine asi. No, need mõtted sain täna öötunnil, kui olin issand ees. Et see on selline, et siis me teeme mõistusega endale oma Jumala. Sellepärast, et meie mõtlesime välja, et Jumal toimib nii, me teame neid asju, kuidas Jumal on teinud ja me teeme endale tegelikult alati ka veel mugava Jumala. Sellise Jumala, mis meile sobib, mis on meile just endale sobiv Jumal. Teistele variserid tegid natukese sellise Jumala, mis pani teistele koormat kaela. Sest ta ütles seda, et teistele te pistate need koormat kaela, ise ei viitsi neid sõrma otsagagi liigutada. Ja sellepärast see on nii, et vaata, inimese ego on nii tugev asi, et kui ta midagi endale teeb, siis ta teeb mugavalt. Aga kui ta teisele teeb, siis see võib olla raskem talle ka. Aga kallid nii see ei ole, meie Jumalat teha ei saa. Ja sellepärast, kui meie Jumalaga päris et kokku saame, siis see on väga üllatav. Nii nagu see oli apostel Paulus elus. Nii nagu ta seal on Damaskuse teel ja siis, kui see valgusta ellu tuleb seal ja kui ta seal maha kukub ja obuse seljast ja see hetk on ta käes, siis ta küsib, et isand, kes sa oled? Ja Jeesus ütleb, et mina olen Jeesus, keda sa siin praegu sellel tagakiusad. Et lõpetas asi ära. Ja see oli talle täielik üllatus. Mille pärast? Sest ta arvas ennast Jumalat teenivad. Ja täiega Jumalat teenivad, kõige kõrgemal tasemal Jumalat teenivad, kõige kõrgemate kirjadega, mis iganes taskus said olla teenista Jumalat, läks ülempreistrit juurde kauples kirjad, et ta võiks minna ja teha seda, et siduda neid, kes Kristust järgivad ja siis ta arvas, et ta teenib selliselt Jumalat. Aga see oli tema enda tegelikult kujundatud Jumal.
Ja ta viskas selle täielikult minema, sest et see ei kõlvanud see pilt mitte kuskil. Ta ütles, ma arvan, kõik selle tegelikult pühkmeks. Ja sellepärast kiitus Jumalale, ma ütlen seda, et ta kindlasti arvas pühkmeks, tead mis asja, ja selle, mida ta oli ise välja mõelnud sinna juurde. Ega ta vana testamenti arvanud pühkmeks. Ta hakkas lihtsalt seda õieti nägema, sellepärast, et kallid, me näeme valesti muidu neid asju. Ja me näeme, ütleme lihtsalt nagu oma egoga ja täiesti teise pildina, kuidas tarvis ei ole. Aga siis ühel hetkel sai ta sellest asjast aru, et kuule, kuidas Jumal on kõik inimesi armastamas. Ja sai tast tegelikult üks võimas apostel Jumala riigis, alles siis. Ja nii on, et Luuka evangeelium näitab meile väga selgelt seda, et kui ebamugav oli Jeesus nendele õigetele jutumärkides, nendele variseridele, kirjatundjatele, nendele seadusetundjatele, no ta järjest paljastas neid ja nende motiive. Ja sellepärast nendele, nad olidki nii hädased kuidagi, et ei ole mugav temaga. Ja sellepärast nad ei uskunud, et Jeesus on Jumala juurest. Sellepärast, et nad tahtsid niimoodi, et kui keegi tuleb, et keegi silitab nende kõrvad ära, et nendel on hea olla, et siis see on nagu mingi asja tunnistus. Aga Jeesus tuli ja hoopis muutis nende elu täiesti ebamugavaks. Ja sellepärast kallid nii see on, et arvestame sellega ka, et ka meiega võib juhtuda see sama lugu. See on kerge tegelikult tulema, kus me võime nagu jääda kuskile kinni ja hakata niimoodi mõtlema, et kuidas Jumal peab elama ja tegutsema siin selles maailmas. Jumala riik ei tule ettearvatavalt ja sellepärast see kõik, mis on seni olnud, on juba minevik. Ja jätkuvalt on, mina usun see, et see, mida Jumal saab tegema, on selline asi, mida Jumal üksi teab, millisel moel ja kuidas ta teeb ja tehku aina aga uut siin selles maailmas. Ego teeb seda elu mugavaks, see on täiesti selge, nii nagu sellepärast Jeesus ütles, et tuleb maha jätta ja järgida mind, salata ise ennast. Ja sellepärast, ja see isanda järgmine ongi selline, et ega me teed ei tea. Me lõpetame seda aastat ja mina ütlen seda, et me ei tea, mis aasta 24 toob ja ei pea teadma ka. Isand on kutsunud järgima, nii nagu Abraham tuli sealt Kaldeurist välja, tulema viinsind sinna maale, mida ta näinud ei olnud. Ja vaata, tema läks selle pärast, et tema mingid maakuulajad ette ei saatnud ja Israel, kui nad oma maakuulajatega juba seal käisid, siis nad ei läinud. Ja sellepärast on see nõnda, aga tema oli nõus minema, et ma lähen. Ma lähen sinna, kus sa isand mind saadad, ta käis, elas. Ega ta elu ei läinud kõik niimoodi, et ta oleks kogu aeg olnud üks maksimaalses Jumala tahtes. Ta tegi neid asju ka, mis ta ise tegi. Ja need ise tegutsetud asjad olid talle tegelikult jälle vahest niisuguseks takistuseks ja koormaks, mille ta siis pidi nagu kuidagi jälle korda saama. Aga lõpuks ta jõudis ikkagi nagu sellele eesmärgile, mis oli Jumalal. Abrahami elus oli see üks poeg, see Iisak oli tegelikult Jumala eesmärk. Ja see ei tulnud ettearvatavalt. Vanaks saanud, juba kõik need mõtted maha maetud, aga Jumal ei tahtnudki, et see tuleks väga ettearvatavalt see asi. Ja sellepärast oli see nii, et Jumal tahtis näidata, et see, mida tema teeb, on ainult temale võimalik. Ja see sündis tegelikult, ütleme, Abrahami ja seal Saara jaoks sündis sellises päris valuses üleloomulikkuses. See oli, ütleme, nende mõistusele ja kõigele oli see üsna tegelikult raske, sest et nad pidid tunnistama tühjaks tegelikult palju seda, mis nad olid ise vahepeal teinud. Ja Iisak ei olnud üldse nende saavutus. See oli puhas tegelikult Jumala kingitus ja sellepärast kiitus Jumalale, et see tuli Jumala käest. Seal tuli tinglid teatama, aasta pärast on ja sellepärast kallid nii see on, et me peame austusega tegelikult suhtuma inimestesse ja üldse lastesse, keda Jumal kingib ja sellepärast kiitus Jumalale. See on ikkagi nii üleloomulik asi, mida Jumal on andmas. Kiitus Jumalale selle eest. Jumalale ei ole vaja meie saavutusi ja see on, ma ei tea, kas see sind korvastab, kui sa seda pead kuulma, aga tegelikult see nii on. Jumal tahab meie kaudu ise saavutada seda, mida tema tahab, aga ta ei taha meie saavutusi. Aga teate, kui kergeks see tegelikult me elu teeb. Vaata, see on see üks printsiip, mis on Mattiuse 11. peatükis ja mulle see väga meeldib. Ja sest, et muidu mina ei jaksaks Jumal riigi tööd teha. See ma mõtlesin, eile pean piiblikooli ära, pean matused ära ja täna tulen jutlust pidama. Ja kui Jumal sa mind ei aiteks, siis mul oleks väga raske. Aga kui ta mind aitab, mul on väga kerge. Ja sellepärast siin on nii. Tulge minu juurde kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud. Mattiuse 11.28. Ja mina annan teile hingamise. Võtke enda peale minu ikka ja õppige minult, sest mina olen tasane ja südamelt alandlik ja te leiate hingamise oma hingadele, sest minu ikka on hea ja minu koorem on kerge. Ja vaata, see on see variant, mida Jumal tegelikult meile tahab anda. Ja sellepärast kallid. Sellepärast suudetakse tegelikult Jumala riigis teha pikalt tööd, kui on see kergekoorem, kui on raske. Sest et vaata, räägitakse, väga palju tegelikult räägitakse ka, et põlevad läbi, et vaimulikud töötegijad põlevad läbi. Tähendab, ei ole kerge ikka.
on raske ikka, aga tähendab, ei lase issand tal kanda, ise teed ja, tead, ja siis raskusesse jääd. Ja sellepärast tõsi see on, et vaata, kui sa pead võtma koorma enda õlgadele, siis on raske. Aga kui sa tunned seda, et sa oled lihtsalt kaasas ja teed seda, mida issand annab teha ja hoolimata sellest, et vahest oma mõistus ütleb, et kuule, et jumal paremini peaks tegema, et sa teed liiga vähe, sellepärast, et meie teeksime alati rohkem, me päästaksime kõik inimesed ära ja me teeksime kõik terveks ja me teeksime kõike, sest no, meie oleksime sellised. Aga see ei pea absoluutselt nii olema. See on vale, sest et kui me võtame sellise koorma enda kaela, issand ei oota mitte kunagi meie käest. Me peame tegema neid asju, mida issand meile ütleb ja issandad segavad tegelikult meie tegemised. Ja issand on koguduse pea. Ja sellepärast on niimoodi, et kogudusel, see on nagu Kristuse ihu, peab olema üks pea. Aga issand ütleb, et teie pead segavad mind. Ja sellepärast, et vaata, meie läheme Kristuse ihusse sagele niimoodi, et me võtame nagu oma pea kaasa. Ja sellepärast on see niimoodi, et aga no kui igal ihuliikmel on veel oma pea, no keeruliseks läheb see värk. Organism on loodud niimoodi, et peab olema üks pea ja rohkem seal ei ole vaja absoluutselt. Aga vaata, Kristuse ihus on see nõnda. Ja siis juhtub see veel niimoodi kogudustes niimoodi, et siis pannakse pead kokku ja kes siis ollaks ja hakatakse veel nõu pidama ja püütakse selle päris pea vastu nagu saada oma plaanidega. Ja tead, see on päris keeruline tegelikult. Ja sellepärast, ja see on, ma ütlen, et aina suurem eksimine on see, kui me veel paneme pead kokku ja hakkame niimoodi, noh, ütleme, lahendama siin jumalariigi asju. Aga seda tehakse täiesti, noh, ütleme, usus ja armastuses issanda vastu just kui, et issandal oleks kõike seda tarkust vaja, mis meil on. Issand ütleb, et ma olen valinud sellepärast sellised, kes ei ole mitte kui midagi, kes on rumalad, kelle oma pea väga ei tööta, sellepärast, et ma saan hoopis nende kaudu anda asju. Sellepärast, ütleme, Jeesuse sünnisõnum tuleb karjastele, sest nende pea ei olnud seda religioosset jama täis ja sellepärast, et nemad hoidsid loomi ja nende kogu lugu oli see. Ja täiesti uus puhas teema, et minge petlema, vaadake last, mis on sündinud taevast rõõm, need asjad, neid ei seganud mitte mingisugused, aga kuidas on kirjutatud või ole kirjutatud. Vahet ei ole, mis seal on kirjutatud. No läksid vaatselt nii, kui ingleid rääksid, nii oli. Ja tulid rõõmuga tagasi ja asja oligi korras. Ja sellepärast kallid nii on. Me loeme Jumala sõna. Aga nii kui ma ütlesin sedasi, et alati pead nagu arvestama sellega, et asjad ei sünni nii ette arvatavalt. Inimesed on tegelikult kurbuses. Inimesed vahest mõtlevad sedasi oma vaimulikus elus. Kuidas peab päästetud saama? Mis siis peab sündima? Millised tunded peab olema? Keegi tunnistas ja rääkis, et nii oli. Ja teine räägib, kuidas tal ristimisel oli ja siis oodatakse seda. Ja kuidas tervenemised olid ja siis oodatakse seda. Aga ei tule ette arvatavalt. Sellepärast, et kallid, me ei saa niimoodi üldse oma elule läheneda. See on pettumus. See on nagu Naaman on seal, läheb oma tervist saama pidalitõbest. Ootab, et prohvet tuleb välja, käsi tõstab ja palvetab. No saadetakse hoopis jõkke, et kasta seal 7 korda. Ja ütleme, pettumus ei tahaks minna, läks ja tegi ära. Ja sellepärast kallid, ärge pettuge jumalas, ärge pettuge, kui tulete jumala kotta, kui te täna tulete mingisuguse, noh, kuidas ütelda sellise oma eelarvamuse ja pildiga, kuidas siin see olema peab, ja siis on pettumus. Aga kui seda ei ole, kui te lihtsalt tulete, et jumal, ma tulen siia, tee, mis sa tahad siin praegusel hetkel, et minu asi ei ole, sinul on vabadus teha seda, kas sa teed midagi või ei tee, ikka on hea. Teate, Jumal ei pea ennast täna meile tõestama, et ta on Jumal. Ja sellepärast, et sina pead olema usus. Meil on vahest on selline tunne, et no ei olnud midagi. No tead, ma mäletan, meil oli isegi selline aeg oli ülistuses asjades, kus me väga hindasime, et oh, täna läks läbi, et täna me panime ikka trooni ette ja pannud, teinekord ei pannud trooni ette, muud kui hindasime seda värki. Kallid, see ei ole meie asi tegelikult, ei ole hinnata. Sest et need meie tunded ja asjad on nii petlikud tegelikult, millele siis need asjad on rajatud. Meie asi peab olema usule rajatud. On sul isa taevas? Ta on täna su isa taevas. Kas ta peab siin täna mingisuguse kingitusega meelitama, et ta tõestaks sellega? Ei pea. Eile just piiblikoolis rääkisin samamoodi. Ükski lapsevanem, kui ta annab sulle täna igapäevase leiva ja kaitseb ja hoolitseb su eest, sellest on küllalt. Aga mingit super asja, et sul peab täna jälle olema selline super kogemus, et ta ikka on alles sul ja ta ikka õnnistab ja sind päästab. Tead, see ei ole tähtis. Ja kui oled läbi minemas ka raskematest olukordadest, kui ka kõnniksin surmavarjoorus, ei karda ma kurja, sest sina oled minuga. Sellepärast, et meil on vahest juhke tunne, et jumalat seal ei ole. On küll. Sellepärast, et me oleme kõik edetud surelikus alla. Ja sellepärast on see niimoodi, et jumal ei ole hülgamas meid seal, vaid ta on tegelikult seal aitamas. Ja sellepärast on väga tähtis on see niimoodi, et sellest hetkest läbi minna. Tegelikkuses on niimoodi, et inimesed järgmine hetk on suure au sees. Ja tead, see viimane hetk siputad veel vastu, tead, et kuule, osad on niimoodi, et ei tahaks minna, tahaks siin ikka olla, kus on raske ja kole.
põhimõtteliselt on see niimoodi, et milline tegelikult hingamine on. Kas oli Wigglesworth, kes oma naise tagasi palus? Naine ütles, kuule, lase mind tagasi, ma ei taha, et see tagasi tulla. Ta palus surnust tagasi, eks? Sest, et noh, aga see võib tunduda, see võis mehele solvav olla. Kuule, naine ei taha enam minuga olla, teatab sinna Jumala juurde nii ära minna. Aga kallid seal on tegelikult on palju parem. Ja sellepärast meie peame püüdma, et saame sinna tegelikult järgi. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ma ise mõtlen seda, et mul oli enda isast väga hea meel, ikka näed, tuletan nii palju teda meelde. Kui ta aideks jäi, ma ei mäleta kordagi, et ta oma elust kinni hoiaks. Tal oli hoopis pidulik tunne, et see varsti mõne nissandat. Ja sellest ta rääkis ja lohutas teisi, ütles, et kuule, olge rahul, et sünnipäevaks on mina taevas. No kuule, no mis me siis hakkame tal sünnipäeva korraldama või kui tema leidis seda, et ta läheb paremas paigas seda pidama. Ja kaks päeva enne sünnipäeva läks ja sellepärast kallid, see on täiesti ja see jättis no sellise eeskuju, et no on õigus tegelikult. Kui issand kutsub, siis tuleb minna ja tema teab, millal ja kuidas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii ta on. Nii on, et issand ei vaja meie tegemisi, issand on teinud kõik meile tegelikult kergeks, kui me usaldame teda. Kui inimesed ise ehitavad, sain järgmise sellise pildi, no et kui me paneme ise pead kokku, see on nagu Babeltorni ehitamine. Ja teate, mis seal juhtub? Seal hakkab endale nime tegemine. Nii nagu see esimese Mooses 11. peatükk ütleb niimoodi, et Babeli torni juures, mis siin teht, 4. salm. Tulgem ja ehitagem enestele linn ja torn, mille tipp oleks taevas, tehkem enestele nimi, et me ei hajuks üle kogu maailma. No nii, ja nad siis hakkasid ehitama, aga tegelikult Jumalal oli väga lihtne neid enesele nime tegijaid nagu laiali ajada. Aitate, mille pärast on lihtne laiali ajada? Igaks tegi endale nime. Ega siis lõpuks ju kokku ei lepi. Ja me näeme seda, et vaata, kes te täna olete tulnud siia, kes te olete tulnud issanda taustama, teil on nii lihtne tulla. Sul oleks väga raske siin pingi peal istuda, kui sa endale tahad nime teha, sest ma ei lase sul seda teha. Sa lähed lihtsalt minema. Kui ma tooksin su sui ette, et tee endale nime siin, siis sa oleksid hea meelega. Aga kui ma sul seda teha ei lase, siis saad minema. Aga mul ei olegi neid vaja. Me keegi ei tee siin endale nime. Mina ka ei tee endale siin nime. Mul on nii hea meel, et baptisti kogudus on selline üldse, et on nüüd nimega kogudus. Meie ei ole endale nime võtnud. Kui paljud kogudused on endale ise nime võtnud, mõtlevad ikka ilusamast ilusam nime välja, et mis nurga pealt nad seda Jeesust säravad. Meid hakati üüdma lihtsalt baptistideks. Need ristivad ringi, need kastavad sõna vette, need ei lepi selle kiriku ristimisega, need on need ümberristijad. Tegelikult oli esimene nimi, oli anabaptistid, ainult see ana on sealt ära kadunud eest, eks? Et need ümberristijad. Ja meil on nüüd nimi. Ja siis ma mõtlen, küll on hea sedasi, et me ei ole ise võtnud endale nime. Et no me võtsime selle üüdnime omaks. No hea küll, üüate mind nii. No me ütleme, jah, me oleme nii. Ja hea küll, kui te juba selle nime panite, et me lepime selle üüdnimega. Aga teate, selles on suur vahe, kas sa oled endale ise ilusa nime võtnud. Otsi kuskilt koguduste registritest neid ilusaid nimesid. Varnasti, kui need telefoniramatud koju saadeti, siis vastu võisid naerma hakata seda, mis asja seal kõik oli välja mõeldud, millised nimed kõikidel kogudustel olid, et inimesed nendesse läheksid. Kallid, meil on üks nimi, kelle juurde me kutsume, see on Jeesus, ja endale me nime ei tee. Ja sellepärast au kuulub kõik talle ja vaata, ja niimoodi on lihtne koos olla. Aga kui... Ja sellepärast on need igasugu teenistusi ja värke, mida välja mõeldakse ja mille pärast need on, sest et endale on vaja nime teha. Ja see läks, kuidas ütelda, see läks selle vabaduse tulekuga siin viimasel ajal katastroofiliselt lahti. Seda ennem ei olnud, nõukogude aeg hoidis siin meid ka kinni nii, ütleme tervet seda Nõukogude Liitu ja kõike teada, et kogudus oli, no ütleme pisut sõrmedel kokku lugeda, mis liikumised üldse olid. Aga siis tuli igal ühel oma teenistus, igal ühel oma nimid, et kõik muud kui tegid ja hakkasid tegema ja noh, ütleme ja läks lahti nagu see väga tugevalt. Teate, see on see aeg, millest Jeesus räägib ka, et enne Kristus siin ja enne Kristus seal. Ja noh, ütleme, et võib-olla ühel hetkel loeme seda ka. Ja siis ütleme, ärge jookske selle kõige järgi. Sellepärast, et meil on üks Kristus. Kristus ei saa olla siin ja seal. Vaid teda on üks ja sellepärast, kui tema juurde tuleme, siis mujalt ei tasu otsida. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nii, et endale nime tegijad ei püsi koos. Ja sellepärast on see nii, et vaata, kui sina püsid üldse koos,
siis see on suur tegelikult tunnustus selle koha pealt, et sa ei ole nagu midagi endale nagu siin teostamas või saamas. Sest et kui koos ollaks Issanda nimel, siis on võimalik koos olla. Salomon, kui ta ehitab templit, see on seal teise äraamatu 6.38, ta just räägib seda, et me oleme selle koja ehitanud sinu nimele. Ja võtta, see oli väga niisugune oluline tähtis asi, et nad seda tegid. Ja sellepärast kallid, kui me oleme Issanda nime ümber koondunud, kui me oleme tema nimel koos, siis on Issand tõotanud, et ta on meie keskel. Ja sellepärast ja see aitab tegelikult koos püsida. Ise tehtu ja Jumala tehtu, mida Jumal on tegemas, need koos eksisteerida ei saa. Ja sellepärast nii see on, et ei saanud Ismael ja Isak koos elada. Ja sellepärast Jumal ütles väga selgelt Abrahamile, saadad minema selle Ismaeli. Kas on kerge või mitte, aga saadata minema. Armastama olid ju hakanud, sest et kuule, poiss oli juba ikkagi kasvanud. No hakkad armastama, kassi koeraga hakkad armastama, kui on raske ära ajada, eks. Aga ammugi inimest, eks. Et sa oled kasvatanud ja tegelikult sa armastad ju teda. Ja siis on ühel päeval lihtsalt ütleb, et ei, et aga see on sinu tegu. Ja see ei saa olla siin praegusel hetkel koos. Selle juures, mida mina olen tegemas ja saadad ära. Ja ta pidi seda tegema. Ja sellepärast on see nii, et Jumalal on väga kindel linn, kus on tema tegemas. Abraham, Isak, Jaakob. Vaata, õnnistused lähevad Jaakobi 12 poega. Isegi seal 12 poja hulgas suguarudes ta teeb muudatust. Ma ei hakka täna need nimesid taga ajama. Seal vaata need Joosepi pojad ja asjad, mis tulid siin asemele ja mida sealt võeti ära, eks. Sellepärast, et ja Jeesuse jüngrite hulgas oli ka, Juudas võeti ära, Matjas võeti asemele. Ja sellepärast vaata, Jumal jälgib seda õnnistuste liini, kus õnnistus jookseb. Ja see ei ole mitte nagu meie käes, et kuidas meie tahame, et, no, et me teeme siia, et Jumal sama muudku pead õnnistama. Ei, Jumalal on oma kindlad asjad. Ja sellepärast on, see on kurb lugu tegelikult, et lõpuks näed, Jumala sõna ütleb meile, Matjuse evangeeliumis Jeesus ütleb, et tulevad paljud. Ja ütlevad, et me oleme sinu nimel teinud suuri asju. Ja Jeesus, aga ma ei tunne teid. Sellepärast, et võidakse Jumala nimel teha igasugu suuri asju, mis iganes. Avata, see on väga tegelikult hoiatav olukord. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ei võta omaks neid asju, mida tema ei tee. Jumalal on omad plaanid, Jumalal on oma tee ja sellepärast Jumala immuunsüsteem tõrjub välja kõik selle, mis on võõras. Vaata, immuunsüsteem on selline. Ma ei tea, kas meil on õhuaugud lahti või ei ole. Aga igal juhul mina ei tea, kas see on lahti? Kõik on lahti, jah. Aga pange see soe kinni vähem. Minul on liiga soe. Pange see kinni ära sealt. Sest et ei ole vaja. See on ka sees. Aitab küll, eks. Ja siis ma olen igiseks ära. Ma säästaks ennast natuke see kilosid. Muidu võtab palju maha. Sest et te istute nii mõnusalt, aga mina pean siplema. Ja see on siukene lugu. Ja vaata sellepärast, vaata immuunsüsteem. Natuke see räägime sellest. Ega ma ei ole, noh, ütleme selle arstiteaduse spetsialist. See on väga suur ala. Ma korraks googeldasin ja vaatasin ja mõtlesin, et nii kui ma seda endale selgeks ei suuda teha. Aga no ütleme, et kõige selle võõraga, mis tungib meie ihusse, toimib tegelikult immuunsüsteem väga võimsalt. Meil on väga mitmed organid, mis tegelevad tegelikult kõige selle võõra välja tõrjumisega, mis on meie organismis. Ja ütleme, et noh, et see on lihtsalt meie kaitsesüsteem, kõige vale ja võõra vastu. Ja sellepärast ütleme, et noh, need kellele, noh, ütleme, siirdatakse täitsa organid, eks panakse süda ja ütleme, ja neerusid ja kõike. Põhimõtteliselt on seal üks järgmine probleem. See on võõras tegelikult organ, teise inimese käes siis, eks. Ja ega see ihu, kui ei taha nagu seda võõrast vastu võtta, mis on inimesel endal, eks. Ja siis juhtub seda, et immuunsüsteemi tuleb nõrgestada. Ja kui sa immuunsüsteemi nõrgestad, siis sa oled teistele haigustele vastuvõtlikum. No üks kord, no lihtsalt olime õppimas koos, kus oli südame siirdamisega inimene siin Eestimaal. Ja siis no, lihtsalt nägime, kuidas ta elas teistmoodi. Ainult oma veepudel, ainult see, noh, mitte midagi nagu kuskilt nagu võõrast ei tohi, sellepärast, et noh, et see kõik see võõras on noh, väga ohtlik kogu aeg. Ja sellepärast nii see on. Ja sellepärast Jumala immuunsüsteem midagi võõrast vastu ei võta. See, mis meie füüsilises ihus toimub, tead, see on niisugune kahvatu pilt selle kõrvalt. Aga ma mõtlen Kristuse ihu koha pealt. Vaata, see immuunsüsteem tõrjub kõik vale välja. Ma ei tunne teid, sest et vaata see, mis on midagi, mida teie proovite toppida minu ihusse, no see ei tule välja, sest et ma nii kui nii ei võta seda vastu. Ja sellepärast, et patused ei saa püsida õigete koguduses, nii kui see psalm 1.5 seal ütleb seda sama mõtet just, et see ei ole võimalik. Sellepärast, et Jumala immuunsüsteem on nii tugev selle koha pealt, et mida tema on nagu tegemas, midagi võõras sinna tulla tegelikult ei saa. Jeesuse veri puhastab meid kõigest patust. Ja kui vaata, kui meie kõigest patust ennast puhastada ei lase, siis me ei saa püsida Jeesuse ihus. Sest et vaata, seal on niimoodi, et kui on midagi võõrast,
ja see peab välja lendama. Aga kui Jeesuse veri on asja korda teinud, siis on korras. Jeesuse veri toidab meid tegelikult. Ja see mida nagu Jumal on tegemas, on niivõrd võimas. Ja, aga kui, ütleme, issanda veri ei ole meid puhastanud, siis tekib tegelikult konflikt kohe selle Jumala immuunsüsteemiga, mis on tegelikult välja tõrjumas. Ja sellepärast ära imesta koguduses on niimoodi inimesed, et kõik ei püsi tooli peal. No, midagi teha ei ole. Sest et vaata, nad ei lase lõpuni teha. Nad vahest algavad ja teevad mõned sammud. Natuke kergem sai. Nii palju on neid tegelikult aegade jooksul. Sest et kergendus tuli, natukese mingisugune asi tuli. Tead. Oli see pere koha pealt, oli see mingi tervise koha pealt, üks puha, mis asju saadid inimesed. Ja järgmine hetk, me läheme elame jälle samamoodi edasi. Ei saa niimoodi elada. Sellepärast, et siin on ainukene võimalus on nii, ütleme, et Jumal nagu enda juurde tulekuga ikkagi väga karmilt räägib. No eile piiblikoolis rääkisime karme asju. Räägin täna teile natuke ka. Kes ei vihka oma isa või ema või last või õde või venda tead või isenese elu, Jeesus lukevangeeliumis räägib, see ei ole mind väärt, ja, et mind järgida. No raske mõelda seda siit. Kõige julmem sõna, et kuidas sa toidad oma vihkamist, seda sõna võid tõletsa, kui sa ei jälesta. Ja, see on niimoodi, aga milleks see jutt on? Et sind üles äratada. Kas sa oled kergelt issanda järgija? Seal on järgmine hetk on öeldud, hakkad torni ehitama, istu maha, kas sa oled selle torni ehitamisega hakkama saamas? Hakkad sõtta minema? Kas sa oled võitmas seda, kelle vastu lähed sõtta? Ja siis tuleb jälle uuesti jutt järgnemisest. Et vaata, issanda järgmine on nii, et sa pead torniga hakkama saama, sa pead sõja võitma ja siis saad issanda järgija. Mitte seda, et ma proovisin korraks, et võib-olla mul saab vähe kergem, tühjagi ja kergem saama, vaid sa pead tulema tegelikult selle tee peale, kus sa võitjaks saad, kus sa saavutad, kus sa otsani püsid. Ja sellepärast Jeesus, kui ta kutsub endale järgijaid, ta ei sugugi nalja. Ja vaata, ja kurb ongi seda, et inimesed osaliselt ei saa lihtsalt sellest asjast aru, et kuhu kutsutakse, see on väga tegelikult tõeline kutsumine. Aga vaata, kui sa oled niimoodi tõeliselt tulnud, siis mitte ükski olukord sind ei raputa sellest olukorrast maha, mis siin selles maailmas on. Kõik need tormid ja tuuled ja see kurjus ja jänk kõik, mis siin ümberringi toimub, see ei häiri sind sellepärast, et sa oled ennast kindlalt rajanud sellele alusele, sa oled kindlalt selle viinapuu küljes või mis iganes, või oled kindlalt selles Kristus ihus ja vaata, mitte miski ei saa sind ära kiskuda ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii see on. Aga praegu käib siin maailmas immuunsüsteemi lõhkumine ja vaata, immuunsüsteemid on loodud Jumala poolt. Need pidid olema igasugustel täiesti, ütleme, lihtsatel, ütleme, sellid organismidel, mis iganes siin maailmas on, kõigel on tegelikult. Jumal loonud ka selle kaitsesüsteemi, mis Jumal on loonud. Ja see on, ütleme, Jumala poolt loodud ja kaitsesüsteem. Aga vaata, saatanat segab see, mis on Jumala poolt loodud. Jumal on teinud moraalile kaitsesüsteemi. Lõhume seda. Sest see segab, sest patt ei saa niimoodi märatseda, kui seal on mingid, kui ühes riigil ja rahval on mingisugused moraalsed piirid, no see segab ju. Need tuleb ära lõhkuda, need tuleb ära tallata, ütled, neid ei ole vaja, kisume selle maha. Kisutakse maha tegelikult meie, ütleme, meie seda füüsilist, ütleme, immuunsüsteemi, sellepärast, et haigused ei pääse niimoodi hästi ligi. Vanast olid inimesed niimoodi, et põdesid haigused ära. Ta ei teadnudki, et haigust põdes. Siin üks naabri õde siin oli just, ütles, tunnistasid, ütles, et tuberkuloos ära põetud. Hiljem lihtsalt tehakse pilti, arst ütleb seda, see kuule, et sa oled tuberkuloosi põdenud. Keegi ei teadnudki seda. Maainimene söödi tugevat toituvärki, põeti asjad ära, saadi terveks, lihtsalt mõned armid olid kopsu järgi jäänud, mis tunnistasid seda, mis oli olnud ja tegelikult oli võidetud. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal on tegelikult kõik hästi teinud. Aga see maailm vaatab seda, et see Jumala tehtu tuleb niivõrd ära nõrgestada. Ja sellepärast on see nii, et vaata, tungitakse igale poole praegusel hetkel, vaata selle geeni tasemele kus iganes, et kogu aeg seda nagu lõhkuda ja nõrgestada inimest. Ja seda püütakse saavutada. Moraalne nõrgestamine on tegelikult väga kohutav asi. Vaata, kui Hitler võitles Venemaaga, siis Hitlerile öeldi, sa ei võida Venemaad. Ja teate, mille pärast? Sellepärast, et tüdrukud on süütud. Et tüdrukud ei hoora sellel maal. Ja see oli, vaata, millises seoses öeldakse. Nad on korralikud tüdrukud seal. See rahvas on tugev. Tõmmake moraal maha. See on nii laustanud rahvas ja seda on lihtne võita. Mille pärast surutakse seda oorust peale, et rahvast nõrgaks teha?
Selle pärast käib see asi, et kogu aeg, et lihtsalt seda kätte saada. Sest et kurat jääb väga hästi, kus koha peal on tugevus. See on niisugune, noh, ütleme, asi. Ja tõsis oli, või tuli sinna, kus öeldi. Ja sellepärast kallid nii see ongi. Siin, noh, ütleme, kes siin iljuti just ütles seda. Jah, kuulsin seda, ühte head juttu kuulsin. Kus tuletas meelde ühte Saksa peaministrit või Saksa juhti, ütleme, kes ütles niimoodi, et kus saab rahvast tugevaks, kui kool, õpetajad teevad tugevaks ja vaimulikud. Et seda tuleb varakult teha. Kaks kohta, kus tuleb lastele õpetada. Ütles, et hiljem sa ei tee sõjavõitjaid, sa ei tee sedasi. Ja sellepärast on nii tähtis sedasi, et varakult saaks tegelikult need õiged suunad alla antud inimestele ja see teeb tugevaks. Ja sellepärast on niimoodi, et ja kurad mõtleb sedasi, aga varakult on vaja kõik ära lõhkuda. Varakult on vaja kõik valed asjad inimestele kätte anda. Ja sellepärast ta tahab lõhkuda seda immuunsüsteemi. Ja praegu käib see, teate, see immuunsüsteemi lõhkumine käib, teate, kus kohas. See käib paganate, see käib juutide ja see käib koguduse hulgas. Noh, paganat hulgas nii või naa saatan märatseb. No ütleme, et kui, noh, ütleme, juutid hulgast rääkida, siis Tel Aviv pidi olema siuke keide pealine, et oia eest, et milleni see elu on läinud seal. Juutid hulgas käib ka see tohutult seal lammutamine. Ütleme, et see ebamoraalsus ja kõik on seal kohutavalt on kohal. Ja kas kogudus kipub maha ema, kogudus tõmbab ka seda kaitsemüüri kogu aeg nagu madalamaks. Igasugustes asjades, abieluteemadel, igasugustel moraaliteemadel, igasuguse maailmaga suhtlemisega, kõigega, selle tarkuse sisse laskmisel. No see kõik on selline, mis tegelikult rövib selle tugevus ära, mis olla võib. Ja sellepärast on see nii, et vaenlasel on idee lõhkuda seda loomuliku kaitsevõimet, mida Jumal on annud meile. Ja see on nagu linnalt müüride ja väravate lõhkumine. Nii nagu oli Neeme ajal oli see, seal läks, et Jerusalema müürid on maas, väravad on lõhutud ja ta läks taas. Ja ta taastas need asjad ära. See on võimalik, on taastada. Ja sellepärast, ja vaenlasele ei meeldinud sedasi. Aga mille pärast vaenlasele ei meeldinud? Aga me ei saa sind tallata, kui sa oled kaitstud. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, see selline, kui inimene on kaitstud, siis on vaenlasele on ta niimoodi, et ta ei saa ligi. Saatan ütleb, et kuule, sa oled Hiiopile kaitsvaia ümber teinud. Ma ei saa teda kuidagi puuduta. No ma ütlesin, hea küll, et ma luban sulle, et tõmbame natuke maha, et proovime, mis sa siis teed. No nägime, mis ta siis teeb. Tuleb hävitab kõik varandused ja pered ja tervise kallal lõpuks ja vaata, kui see immuunsüsteem on maas. Ja sellepärast see ei ole mitte sugugi, ei ole nalja asi. Meile see tundub, meile nagu petlikult räägitakse, et no me teeme ühe uue ja parema immuunsüsteemi teile. Et me teeme selle, mis me oleme välja mõelnud, et see on praegusel hetkel parem, mis tuleb. Aga kallid, Jumal oma on igal juhul on parem. Ja sellepärast see, mida vaenlane kavalusega ehitab, et neid müüre ja väravaid, neid ta ehitab selle mõttega, ta teab, et nende kaudu ta saab niguni sisse. Sest kui need on tema tehtud, siis võtmed on tema käes. Kui tema teeb ühe sulle värava, ütleb, et ma teen sulle ühe värava, see hakkab sind kaitsma. Aga teed, võtme endale ka. Ja siis on niimoodi, et ta tuleb ikkagi sulle kallale. Ja sellepärast kallid nii see on, et kui neime sai valmis, vaenlased olid väga löödud, aga linnaelanikud pidid ka oma elukorda tegema. Seal hakkas suur korra loomine. See kõik, mis oli valesti, oli väga korda luua. Ja immuunsüsteem tegelikult tead, mis teeb. Ta viib mitte ainult meie ihust välja neid võõrad sisse tungijaid, vaid ka meie oma surnud rakud. Sul praegu ka surevad rakud su sees. Ja immuunsüsteem kannab neid välja. Tead, ja kui sa vahest viitsid tegelikult kannatada, vaata, tuleb sul punn, mul tuli iluti üks väike punnik ja tuli neo peale, tead, niukene tahtmine, et taks nõela kätte ja torkaks ja teeks seal seda asja korda. Ja ma ütlesin, ei, ma tean, mu ihu saab sellega hakkama, ma ei puutu. Tead, seal mitmed korrad pead käed selle taha panema, et ma seda ei teeks. Ja saab hakkama, aga tuleb oodata lihtsalt natuke tuleb oodata. On valuline hetk, siis on juba selline hetk tunnet, kus valuline on ära läinud ja siis näed seda, kus järjest kaup. Sest et saab hakkama, sest et on see loodud. Ja meie, teate, immuunsüsteem kogu aeg, mis ta teeb, ta võtab ära meie, näiteks vähirakkusid, ka praegu sul võtab neid ära. Vaata, kui ma praegu räägin sulle ja su sees on siukene rahu, sul vähirakud praegu sel hetkel hävinevad. Sa ei tea, et sul neid võib-olla on nii palju, kui need on, eks? Aga see tegeleb sellega. Aga teate, mis kõige hullem lugu on veel selles? Kui su peas on mure mõtted, siis immuunsüsteem. No, kui me õppisime seda, mis me ajus toimub, eks ka ja rääkisime sellest. Immuunsüsteem läheb su mure mõtteid lammutama su peas. Need mustad mõtted, mis sulle tulevad, need mustad seosed ja värgid. Immuunsüsteem ütleb, kuule, pea on ikkagi kõige tähtsam asi. Ja seal on asjad jamaks läinud. No,
mingu siis nende teiste organitega, kuidas läheb, aga hakkame vähemalt seda pead päästma. Ja hakkab pead päästma. Ja siis ongi selline lugu, et muu organism jääb sellel hetkel nõrgaks ja siis löövad haigused teistesse kohtadesse. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei tohi seda luksust endale lubada, et me lubame endale mingisugused muremõtteid. Sellepärast Jumala sõna ütleb, et ärge muretsege. Ja ta ütleb, et rõõmustage hoopis. Ja sellepärast, vaata, see on täiesti selline, noh, ütleme lugu, et see on nii tugev võitja. No, mõtlen, on ju neid lugusid kuuldud teil ka aegs. Väga haige inimene, tead, otsustab niimoodi, et kuule, et noh, et öeldi diagnoos niikuinii ära suren, et võtan veel mingid lõbusaid filme ja vaatan, et lõbustan ennast sellega ja hakkab neid vaatama ja saab terveks. Sellepärast, et noh, et lihtsalt ta keeldub kurvastamast, mis ma siis need viimased päevad kurvastan, aga selle varjus tegelikult juhtub see, et haigus ka läks lihtsalt minema, sest et sa ei enam ei muretsenud sedasi. Ja sellepärast kallid me, aga lihtne on rääkida. Ja sellepärast ma ei ütle seda, et see on lihtne teha. Sest et kui sul kuskil valus ähvatab, no kes meist ei muretse? See on kohe nagu mõtled. Ja kas sa siis mõtled kergemaid asju? Ikka korralik asju mõtled. Et seal juu, seal juuke on juba. Ja sellepärast on see nii, et ta on raske asi. Aga täna näed räägime seda lugu. Jumal on siiski meid aitamas selle koha pealt, et me saaksime veeretada ära kõik mured. Näed, ta ise osad asjad ütleb niimoodi, et veeretage minu peale kogu oma tee. Sellepärast, et vaata, ta teab seda, et inimene enam ei jaksa seal tõsta ka tead. Et siin visata, vaid et sa pead seda lausa lihtsalt lükkama ja veeretama. Nii et nii ta on, et ärme laseme neid muredel tulla, sest see on tegelikult tohutu laastaja. Nii kui seal ütleme, ka Siina vanasana ütleb seda, et noh, et mure tapab ja hirm tapab rohkem kui mõõk. Sellepärast, et see on kohutav tegelikult, sest see pääseb nagu nii paljudele inimestele korraga ligi. Ja sellepärast, kui tugev hirmutamine tegelikult siin selles maailmas pidevalt tegelikult käib. Nii et laseme hoopis Jumalal teha täna meie füüsilist immuunsust tugevaks. Saagu moraalne selline immuunsüsteem tugevaks üldse meie elus ja meie maal. Ja see vaimne kaitsesüsteem niikuinii, sellepärast, et need on niivõrd olulised ja tähtsad asjad. Ja seda vajavad kõik rahvad, vajavad paganad ja juudid ja vajab Kristuse kogudus. Nüüd on niimoodi, et ma nagu laitsin nagu selle maha, et ühes koos midagi nagu teha. Natuke sa saite aru sedasi, et ma ütlesin sedasi, et meil on üks pea ja oma pead paneme puhkama. Ja tõesti, minu kogemus on see, et kui mul koguduses midagi halvasti on läinud, siis see on nõupidades on halvasti läinud. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja kui me istume koos ümber laua ja austad teist inimest ka ja teeme mingi ühisotsuse, siis jama küll jälle sündid. Aga ja siis on niimoodi, et aga kui julged nagu ise kuidagi selle oma nagu, noh, ütleme, esile tuua ja kui teised toetavad ja kiitus omal, mul on hea juhatus praegu selle hetkel kogudus, me saame hästi hakkama. Ja et me ei vaevle nagu nendes asjades. Ja siis on asjad paremini. Aga teate, kuidas see käib? See on Efesuse 3. peatükis on räägitud. Sest et see on üks variant, kus me võime olla koos. Asi ei ole selles, et me koos või olla, aga me ei saa koos olla enda nimel. Sest et vaata, meil on vahest niimoodi, et aga see minu nõuanne, mis mina andsin, no kõik tahaksid, et minu nõu võetakse. No Taavetil oli seal ka ja kes seal Absalomil olid, need suured üks nõuandja läheb. No see Absalomi oma siis lõpuks seal poob ennast üles, et minu nõuannet ei võetud kuulda. No vaata, mis inimesel on tähtis, oma nimi. Et minu nõuande järgi tehti. Ja vaata, kus õnnetus, kui ei tehtud, eks. Ja, aga nüüd loeme Efesuse 3. peatükist ja 14-21 on seal selline ilus lõik. Kohe leian, jah. Efesuse 3:14. Ma põlvitan isa ees, kelle käest igasuguse taevase maa peal saab nime. Ja vaata, sellepärast on see nii, et vaata, nimi peab tulema tegelikult Jumala käest. Üüdnimeks, mida kiitsin, et praegusel hetkel, et elame selle üüdnimega, tähtsam nimi on see, mis Jumala sõna meile räägib, mida tema meile annab. Ja sellepärast, ja need asjad on ilmutuse raamatus, et need võivad olla meest veel peidus. Vahest Jumal räägib need nimed nagu välja, tähtis on tegelikult see nimi, mis tuleb taevast, mida Jumal on andmas. Ja nüüd, ja vaata, kui sa saad selle nime, siis see ei ole sinu enda nime tegemine, vaid sa võtad vastu tegelikult selle, võiks ütelda selle olukorra või selle Jumala plaani koos selle nimega, mida sa tegema pead. Et ta meil oma kirkuse rikkust mööda annaks väge saada tema vaimu läbi tugevaks seesmise inimese poolest, et Kristus usu kaudu elaks teie südames ning te oleks see juurdunud ja kinnitatud armastuses, et te suudaksite koos kõigi pühadega tunnetada, milline on armastuse laius, pikkus, sügavus ja kõrgus. Ja vaata, see huvitav sõna on siin öeldud sedasi, et me suudaksime koos mõista. Tuleb välja, et see koos mõistmine ei ole nii lihtne, aga see ei ole lihtne siis,
kui kõik tahavad oma nime saada, noh, sinna kuskile pildi peale. Noh, mäletan, missioonipäevade tegemist Võrus. Ega see ei olnud ühtemoodi, ei olnud see lihtne. Sest meil oli, alati oli see probleem, et kui madalale laskuda, et kõigile sobiks. Mõned tahtsid tervendada, mõned tahtsid pühastoimust rääkida, teineid ei tahtnud, teised tahtsid oma raamatud levitada. Noh, igal ühel mingist omad mõtted, et mida peaks tegema, mis oleks õige. Tead, ja siis on niimoodi, et siis meie isa palve sobib ja see suur apostelik usutunnistus sobib ja siis on niimoodi. Ja siis tavast ütlesime, tead, et üks teeb ja teised ärgu segagu. Et noh, et me ei saa teistmoodi teha, aga tulge vähemalt seiski juures tähtsalt, et kõik olete nõus. Et noh, et see on meie üks meel. Aga tegelikult me teadsime seda, see on nii õhkõrn. Sellepärast, et noh, seda eriti teha ei saa, kui väga sügavale lähed. Ja sellepärast on see nii. Ma mäletan üks Adventi maailmaliidu juht, kunagi aastaid aastat tagasi, Nõmme koguduses oli veel. Ja siis tuli sinna. Ta ütles, et noh, meil on nii palju erinevusi, millest võiks rääkida, aga täna jätame kõik kõrvale, tuli ja rääkis seal Nõmme baptisti koguduses oma sõnumit. Aga no räägime seda, mis on ühist. Ja, no sest, et no on seda ka ju, no, millest saab rääkida, et saab niimoodi juttu ära rääkida, et olla koos. Ja sellepärast kallid, mis on, et te suudaksite koos nende kõigi pühadega üldse tunnetada, milline on armastuse laius, pikkus ja kõrgus ja sügavus, ning ära tunda Kristuse armastust, mis ületab iga tunnetuse. Ja vaata, sellepärast on niimoodi, et igal ühel on meil mingit tunnetus, aga see ületab iga tunnetuse. Kui me nüüd läheme sellesse, mida Kristus on meile andmas, siis me oleme täitunud tegelikult selle Jumala kogu täiusega. Aga Jumalale, kes meist tegutseva väega võib korda saata palju rohkem, kui oskame paluda või isegi mõelda, temal olgu kirkus, koguduses ja Kristuses, Jeesuses, igavesest ajast igavesti, kõigi sugupõlvedeni. Nüüd lehtest poole keerates, Efesus 1.23 on väga oluline tõde öeldud, mida Jumal ootab tegelikult meie käest. Ta ootab seda, kes on tema ihu, me oleme, kui oleme Kristus ihu, tema täius, kes täidab kõik kõiges. Ai, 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 me peame kõigega hakkama saama, aga see on ainult temas. Vaata, kui tema on pea, me oleme temas, tema täius, kes täidab kõik kõiges. Ja sellepärast kallid, vaata, ainult seda me saame, kui me oleme ennast niimoodi Kristuse kätte andnud. Ja kui meil on see üks pea, kui meil need igasugused pead ei sega ühte kokku vaid, et siis me saame selle rolli täita. Siis Jumal saab oma tahet täita. Siis Jumal saab olla radikaalselt siin selle maailma keskel. Siis Jeesus saab rääkida koguduse kaudu nii radikaalselt, nii nagu ta näiteks Luuka evangeeliumis rääkis. Sest vaata, seal mitte keegi ei seganud. Isa rääkis, ma räägin kõike seda, mida on. Praegusel hetkel on see oht igal pool, et me teeme pehmemaks selle jutu, et olla inimestega koos, et kuidagi inimesed püsiksid. Aga see ei aita tegelikult inimesi. Ja sellepärast isa täiuslik tahe peab sündima siin selles maailmas. Ja nii nagu algasime, ütlen veel kord, Jumala riik ei tule meile ette arvatavalt ja see on jätkuvalt nii. Ja nüüd on see koht, kus loeme sealt Luuka 17 veel selle koha pealt, loeme seal natukene veel, mis on kirjutatud. Ja loeme ka Luuka 17.20, kus on see Jeesuse vastus. Ja siis loeme ka Mattiuse 24. veel. Sest ma näen, et see on praegu aeg, kus need hoiatused tuleb ütelda. Kui variserid küsisid Jeesuselt, millal tuleb Jumala riik, siis ta vastas, et neile, et Jumala riik ei tule ettearvatavalt. Ega öelda, enne siin, või seal, või enne Jumala riik on, sest enne Jumala riik on teie seas. Aga ta oma jüngritele ütles, päevad tulevad, mil te ihaldate näha üht inimese poja päevist ja ei saa näha. Siis öeldakse teile, enne siin või enne seal, ärge minge välja, ärge jookske selle järele. Vaata meie, noh, ütleme, et meie elame mingis mõttes, me elame sellisel ajal. Võib-olla see praegu nii palju ei kõla sedasi, et noh, et nii nagu oli ka algkoguduses ja kogu aeg, et tahaksime nagu seda, eks. Ja me tahaksime neid saada, neid inimese poja päevi. Me tahaksime seda, et nagu Jeesus oleks maa peal ja me tahaksime. No, Jeesus ütleb, et ei, et noh, asja on korras. Tegelikult Jumala riik on teie seas. Küsimust selles ei ole. Kirjad kogudustel ilmutuse raamatus, igas koguduses võis olla õige koha peal ja igas koguduses oli neid, kes olid oma tega valesti. Aga põhimõtteliselt on see nõnda, et me võime olla õige tee peal, igal pool ja alati. Ja sellepärast me ei pea tegelikult jooksma. Ja sellepärast, et kui meil on juhkene jooksjalus, et me peame kuskile minema, et midagi nagu saada, et issada kogeda, no siis see tähendab, sul ei ole ju issandat.
Mida sa jooksed ringi? Sellepärast, et kui ta sul on südames, kui ta sul on, kui vahest Jumal läkitab siin teatud kohta või mis asja, tead, see on teine lugu. Aga et kui sul on lihtsalt selline, et sa muidu nagu ei saa, muidu oled sa tegelikult nagu näljas, siis on tegelikult viga väga tegelikult suur. Ja sa oled tegelikult väga suures ohus. Sest et need, kes niimoodi jooksevad lihtsalt reklaami peale ringi, need on ohvrid. Rämps kaupa müüakse reklaamiga maha. Parim enne on möödas, kus pannakse odavad sildid külge. Sellepärast, et vaata, kallist asja sa ei pea reklaamima ka sundima. See on niimoodi, et seda ostab teadlik inimene. Ta teab, et ta ostab seda, siis ei ole mitte mingisugust probleemi. Aga teised, kes jooksevad ringi, ainult silmad säravad seda, et kus on midagi pandud säravad juurde, seal on oht. Ja sellepärast on niimoodi, ma tegelikult täitsa hindan meie koguduse praegust perioodi, et meil ei ole mingi eri särav aeg. Säravad ajad on palju raskemad. Siis jooksevad kokku igasugused, kellega on üsna keeruline ja raske. Aga kui see särav aeg saab mööda, need jooksevad teise kohta, kus särab. Ja meil on jälle lihtne ja lahe olla sellepärast, et meil ei ole sellega probleeme. Ja sellepärast kallid, see paraku see nii on. Ja sellepärast Jeesus ütleb, et ma hoiatan teid. Loeme nüüd veel Luka, või vabandust, Mattiuse evangeeliumist lubasin. Ja Mattiuse 24 loeme ka. Ja võtame neid issanda sõnad. Ja sellepärast on nii, et kui jalatajad vahest jooksma hakata, siis küsid, issand, mis nüüd on? Kui siis keegi ütleb teile, enne Kristus on siin, Mattiuse 24:23, või enne seal, siis ütleb, ärge uskuge. Sest tõuseb vale messiaid ja vale profeteid ja need pakuvad suuru tunnistähti ja imesid, kui on võimalik, et eksitada ka valituid. Ja sellepärast kallid, see, kus pakutakse, et hakkavad asjad väga sündima, vaata, kuidas Jeesus ette hoiatab sedasi, et see on koht. Mõtlen, et vaata, kui täna nimetan sedasi, Kiievis läks üks kogudus täitsa uppi. Läks nii, et pastorist sai täitsa samaan. Ja diplomid ja tunnistused ka, et samaanid juures õppinud ja noh, ütleme, et ja inimesed koguduses seal. Ja nüüd pastor Sapovalu täitsa avalikult astus sellele asjale vastu, et täitsa kraavileid värk. Et sellepärast, et vaata, aga kui asjad sünnivad, kui Jumal ei tee, no siis on vaja tuua, nagu Aaroni poegade viisi võõras tuli kohale. Kui Jumal ei tule kohale, aga need, kes ootavad, saavad uut rammu, Saul ei suutnud oodata, siis oli selline, et kuule, maksin ise ohverdama. Jumal ütleb, kuule, ma võtan su käest selle asja ära. Sest sa ei suuda oodata. Sa ei oota seda, millal mina jälle oma tule välja valen, tegelikult ise tult tegema. Eelja oli 3,5 aastat ära peidus vahepeal. Ootas selle aja ära, kui Jumal ütles, et nüüd mine jälle tagasi. Vahepeal olid mitte mingisugust tuld. Tühi aeg oli. Aga vaata, siis tuli Jumala tuli taevast. Ja ta ei eksinud selle koha pealt. Ja sellepärast kallis kogudus, meil on need ajad. On suved, on talved, on perioodid. Ja sellepärast me ei saa kogu aeg ütelda, et meil on ainult see. Me ei ela ekvaatoril, et meil on kogu aeg suvid. Või noh, juken, et meil peab olema ainult nii. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on kõik aastaajad, kes me siin niukses vööndis elame. Et me saame kogeda, et on aeg külvata, on aeg lõigata, on aeg, kus on talv, kus on lumi. Kõik need asjad on omal ajal. Ja sellepärast, ja Jeesus lõpetab selle mõtte siin nii. Vaata, mina olen teile seda ette ütelnud. Ma olen teile seda ette ütelnud, et selline jänd tuleb, et kus meelitust ohvriks lähete. Kui teile siis öeldakse, enne ta on kõrbes, siis ärge minge välja. Enne ta on kambrites, siis ärge uskuge. Ja sellepärast kallid, me oleme sellises ajas, mis on enne issanda tulekut ja siis läheb nagu see selline sähvimine eriti lahti. Aga vaata, alati enne Jumala tegusid, tehakse vasikaid või asju või noh, ütleme, et need asjad juhtuvad ja sellepärast täna on tõsine selline nagu hoiatav sõnum selle koha pealt, et me ei läheks nagu nendesse lõksudesse. Nii ta on. Nii et kõik need korahi jõugud ja vasikad ja need paljud kristused, millest me siin lugesime, need on ohuks olnud läbi aegade. Olen ette ütelnud ja hoiatus on olnud. Ja aga kui me issandat järgime, teate siin meie eksi. Ja sellepärast, et teate, enda sugused kogunevad oma vahel kokku. Samasugused leiavad üksteist üles ja see on nii tore näha seda, kuidas inimesed kampadesse kogunevad. Kõik lusted lähevad ühte kokku ja nisud peavad olema lõpuks ühes koos. Kõik läheb korda. Ja teate, sellepärast on niimoodi, et kui sa oled Kristuse sarnane, siis siin tõmbab ainult Kristus. Ja vaata, ja siis sa oled hoitud, sest et tema sarnaseks peame saama. Minu sarnased tegelikult kogunevad minu juurde. Ja teate, seal on alandlik olukord. Seal ei sünni mitte midagi vägevat. Seal ei kuulutata välja sedasi, et me hakkame üle ilma tegema mingisugust suuri tegusid, et teeme kõik järgi, et kogunege meie ümber, et me oleme need, kes me teeme. Seal ei tehta neid asju. Absoluutselt, see on niimoodi, Jeesus, minge kõike maailma kuulutage, rääkige minust. Aga te ütled sedasi, et tehke midagi selliselt, et teid kõikjal maailmas tuntakse. Absoluutselt. Te ütles, et tulge minu juurde, ma olen tasane, ma olen südamest alandlik. Õppige minust. Niimoodi te leiate hingames oma hingedele. Ja sellepärast kallid, muidu tegelikult me väsitame ennast ära. Ja teate kallid,
ma ütlen sedasi, kui keegi kuskil on kuulamas ja sa oled kuskil väsitamises, sa ei pea ennast väsitama. Kus väsitatakse kogudust? Seal ei ole Kristuse kogudus. Teate, need kogudused lähevad lõpuks laiali, kus ära väsitatakse. Ja sellepärast, et kari ei ole sundimiseks. Kari on tegelikult niimoodi, kui seal Jakob tuleb oma karjaga, noh, ütleme, ta vend Eesav seal tuleb ja ütleb seda, et lähme. Jakob ütleb, ei tead, ma lähen oma karjaga sammu, muidu mu kari sureks. Tead, ma ei saa neid taga sundida. Ja sellepärast, kari ei ole sundimise jaoks, kari on hoidmise jaoks, meil on karjane, kes hoiab. Ja sellepärast, aga need, kes on palgalised, ained sunnivad, tee seda, käi siin, tee too seda, tead, kõik ümber ringi lendama, muudkui tead üks. Elu on ainult selline. Mina tänan Jumalat, et Jumal on mul andnud häid abilisi iga kord ja eile kandis veel. Ja tead, läht, kiitad Jumalat, no kiitus Jumalale, keegi jälle aitas. Aga nüüd tunne, et kõik on hea, et ise sundima pidanud. Et ma ei pidanud seda isegi paluma, tead, et asju tehakse. Ja et see on nagu nii mõnus tegelikult selle koha pealt. Sest et vaata, issand ise tõotab seda, et mina ajan asju, mina teen need koormad kergeks ja sellepärast on nii. Ja Jeesus ei otsinud enda lau, kui ta maa peal elas, ta tegi seda kõik isa jaoks. Ja vaata, kui sa endale ei otsi au, siis sa ei eksi. Vaata, see on väga selline kindel asi. Siis saab isa austatud, kui Jeesus ütleb meile ka kannate palju vilja ja nii, et ongi. See maailma on läinud välja tegelikult väga palju eksitavaid vaimusid, palju antikristuseid. Johannese esimeses kirjas seal 2.18 on räägitud ja aga kallid sellepärast ütleb sõna, et katsuge vaimud läbi. Kus issand on ehitamas ja tegemas, seal töötab püha vaim. Seal, kus inimesed on ise tegemas, seal töötavad teised vaimud. Aga vaimud on küll. Sellepärast, et ilma vaimuta ei saa. Vaimud on igal juhul. Kas või samaanide käest diplomiga kätte saadud ja niimoodi nagu ära ostetud need asjad ja sa saad, sest et tegelikult on võimalik. Sest me näeme, et see nõid Siimon ütles ka, et kuule, ma annan teile raha, et ma saaksin, antke mulle ka see võime. Et nad mõtlesid, et see nagu nõidadel oma vahel lihtsalt võimed müüvad siin üksteisele, et kes mida võib. Ja sellepärast kallid, meil ei ole seda vaja ja sellepärast me ei ole nende teiste vaimude päralt. Me oleme Kristuse päralt, ta on meid oma verega lunastanud, ostnud ja sellepärast me ei tohi ennast lasta eksitada. Ja sellepärast, ja variserid ja kirjatundjad, nad enda arvates teenisid Jumalat, aga Jeesus ütles endale, teate isast korradist. Te teete oma isa tahet. Ja nad arvasid siiralt, et nad tegelikult teevad Jumala tahet. Ja vaata, kui petetud võib olla siin selles maailmas. Ja sellepärast, aga mina ütlen, et ärge olge mures. Sest et kui sa otsid issandat, siis sa ei eksi. Kui sa otsid imesid, siis sa võid eksida. Sest et siis ei ole mitte mingit garantiid. Keegi pakub sulle kohe selle variandi. Sest et vaata, pane see otsingu sõna siia vaimsesse maailma, mida sina otsid. Otsid varandust, küll kurat teab, kuidas, kus kumardada on vajata anda seda sulle. Otsid tervist, küll ta teab, kus koha pealt sulle seda tõutada ja lubada. Üks naine läks kunagi, nõukogude ajal veel läks Peterburi, tead, et pidi seal tervist saama. Tead, ära vägistati, tead, hoopis, tead, seal ja oli selline, tead, ja terve elu tegelikult hiljem maadles selle kõige selle jamaga, mis ta sealt kaasa tegelikult sai. Ja noore naisena arvates, et ta läheb sealt Jumala käest abi saama, aga tegelikult oli kohutav tegelikult ainult lõks ja terve elu lõpuni tegelikult maadles oma eksimusega. Kiitus Jumalale, et ta vähemalt otsis Jumalat ja mingil mul oli. See maailm on väga tegelikult ohtlik. Ja, aga kui me oleme issandat otsimas, siis on see selline lugu, et tema tegelikult meid võistab, üüame teda appida, kuuleb meid ja ootame teda, saame uut jõudu ja need asjadega on siis niimoodi kõik korras. Nii et issand ütleb, et püsige minus, siis meie immuunsüsteem saab tugevaks, laul 91.4, lõpetame sellega. Mul oleks veel natuke juttu, aga leian sedasi, et peab lõpetama, sest tunnikin hakkab varsti täis saama. Aga teen lahti selle laulu 91. See on üks hea immuunsüsteemi laul. Seda on palju õpetatud lastele ja ise räägitud viimasel ajal, aga eriti see neljas salm oma tiivasulgedega ta kaitseb siin, tema tiibede all sa leiad varju, tema tõde on kilp ja kaitse vall. Ja sellepärast on siin nii. Ja siis on igasugused need järgmised asjad, ei karda seda ööirmu ega noolt ja kõike need katkuseid ja tõbesid ja mis lastavad. Et sellepärast kallid, Jumal tegelikult tahab olla meie selleks immuunsüsteemiks. Ja iga selle sissetungija vastu. Ja see immuunsüsteem kõrvaldab meie seest ka asju neid ära, mis kipuvad kuskile kraavi vajuma. Amen. Tõuseme ja täname. Isa, ma tänan sind.
et me täna võime paluda praegusel hetkel seda, et ole sina issand meie rõõm. Rõõm issandas on meie tugevus. Isa, ma palun praegu, et meie füüsiline immuunsüsteem tugevneks. Isa, me palume seda, et meie moraalsed müürid saaksid tugevamaks ja kindlamaks. Ja isa, me ei taha lasta neid maailma lehitada, vaid ehita sina. Ehita sina seda meie füüsilises ihus, ehita sina meie maa moraalis ja meie eludes. Ja isa, me palume seda, et see oleks samuti meie kogudus elus. Isa, me tahame olla selle keskel ainult, mida sina oled ehitamas, mida sina oled praegu ehitamas. Jumal, me täname sind, et me võime seda aastat lõpetada, öeldes sedasi, et meil ei ole vaja mitte midagi, mida sina ei ehita koguduses. Meil ei ole vaja tuleval aastal mitte midagi seda, mida me ise peame pingutama. Aga kõik see, mida sina, issand Jumal, tahad teha, tee sina seda. Ja sa, me täname sind, et me võime praegu lihtsalt seda armu ja õnnistust paluda. Ja sa, kiituse tänu sulle. Ja sa, ma palun seda, et hoia igat siirast südamest. Ja aita meid, et meid igasugused valed imud ei oleks meelitamas, sest ainult saatan saab imude kaudu meid lõksu tõmmata. Kui me tahame Jumal sinust veel pühamaks saada, siis on oht kindel, et me kuskile lõksu langeme. Ja sellepärast isa, me täname sind, et me oleme võinud tulla sinu poja Jeesuse juurde, kes on tasane, kes on südamest alandlik. Ja issand, meil on sellest küllalt. Me tahame olla issand sinuga. Me tahame olla lihtsalt siin selles maailmas nagu omades seda au, mis sinul on. Jah, tulevikus saavad kõikide silmad näha ja sinu au on nii kui nii suur. Ja issand, me tahame olla siis koos sinuga. Aga praegu me ei vaja siin mitte midagi rohkemat, kui issand, et olla koos sinuga ja leppida selle olukorraga, mis iganes Kristuse kogudus peab ka minema läbi siin selles maailmas. Aga issand, me ei taha ise seda kuidagi ilusamaks teha. Ei mingit oma tuld, ei mingisuguseid oma ohreid ega mingisuguseid oma tegemisi, et inimesed püsiksid või oleksid. Isa, me palume seda, et olgu ainult see, kus sina tõmbad, kus sina hoiad. Ja isa, me täname sind, et me võime praegu seda õnnistust paluda. Ja isa, kiituse tänu sulle iga armsa inimese eest, kellega oleme täna saanud olla sinu sõna juures. Kallis püha vaim, ma palun, et aita seda õieti mõista nendel, kes on meiega kaasas kuskil internetis kuulamas või järel kuulamas. Ja me täname sind, Jumal, et võime praegu usaldada kõik selle sinu kätte. Tänu sul lihtsalt, et sina annad sõna. Aamen.